Wel, bore da iawn I chi unwaith eto o gylch y Gwartheg. A drwchwch, mae'r haul dan ni unwaith yn rhagor ar Gwartheg Godro sydd dan ni yn y cylch peth cyntaf bore yma. Dwi'n cael cwmni Llyr Griffiths o Aberteifi I fynd â ni drwy'r dosbarth cyntaf. Mae'r pare. Siwr wyt ti, Llyr? Bore da? Ie, yn iawn, diolch. Siwr sioe ti gael? Ie, golew. Dwi'n lan fyna ddo. Ma hyd iddi oenor. Gobeithio bydd y tywy'n dala. A bach amser da i'r plant gobeithio ni. Yn union. A mae ddiwrnod mowr i'r Gwartheg Godro yma heddi. Yn dwi efo'r brif bencampwriaeth ys mlaen. Yndi, siwr. Siwr I fod yn real good display o'r bryd. Beth oedd ti'n meddwl o'r safon o Gwartheg Godro yma ddo? O, ardderchog. Real ardderchog. Oedd na swff da yma, dwi? Wedd. A ti'n wyt tithen yn cadw biches odro Holsteins, adre, di chi fel teulu. Odyn. Ond hefyd wedi bod yn arddangos tipyn dros y blynyddoedd dwi'n deall, do? Do, wel, na beth oedd mae'n geared y ci yn neud fwyaf. Gyda, chymod, yr cenedlaeth yn sawdyn yn had, yn wncwl a'n anti de, yn gweithio gyda nhw. Gaethon nhw lot o lwc yn y sioe dros y blynyddoedd. Wyt ti awydd ail gydio yndi a falle trial dy lwc yma rhyw blwyddyn? Mae lot o waith I gael yn y job, chymod, a gymyn ti'n neud bob dydd, a I neud y job un ma, mae rhaid I chi roi 100% mewn iddo fe, ynddo fe? Oes, yn union. Os mae yna fiches fawr dych chi fyna yn does ger Aberteifi? O, mae digon I cadw ni fisi, Faint o bennau chi'n godro ar hyn o bryd? Godro rhyw 500 nawr. O, di chi wir? Ie, a trial tyfu gymaint o beth yn ni'n galled I fod yn hunan gynaliadwy ynddo fe. Ware teg. Mae angen tipyn o staff pan I chi'n eisiau dod i'r sioe yn does? Ie, na, wel, chymod. Byddwn ni, heb staff, byddwn ni ffili dod ma. Na, yn union. Un llygad ar sioe flwyddyn nesaf fyd, dwi'n siŵr awr, sioe'r Cardis. O, bydd yn blwyddyn fawr. A mae yna lot o godiarian yn mynd mlaen yn does yn Geredigion. A wy'n gwybod bod tithau yn rhan o hynny ac chi wedi cael digwyddiad reit special ar y ffarm yn ddiweddar, ydw e? Do, wnaethon ni rhasys tractors fyna gyda ni lawr yn gwylod y sir dde. A na, oedd e'n hynod o llwyddiannus de, chwarae teg. Diwrnod da iawn, glywes i'n anffodus, o'n i'n methu bod ar diwrnod yna. Tro nesaf, look out, doi lawr ar tractor bach. Rwy'n hen ffyrgu bach. Na re, reina sy'n entertaining ar y job. Ie, nidiod. Ond der I ni droi'n sylw at y dosbarth cynta sydd o'n blaenau ni fan hyn heddi nawr. Y pare wedi I magu gan y pobl sy'n ni arddangos nhw. A heffrod bach ifanc fan hyn nawr, a maen nhw'n heffrod bach neis iawn yn dyn nhw. Ddechreuwn ni gyda'r byrgor yn gweld sydd dan I fan hyn yn y llun, yn dy fe? Ie. Fi'n gweld Alun Rhys fyna. Beth wyt ti'n feddwl o'r ddwy heffer bach ma te? Ie, maen nhw'n edrych yn yn eirod smart iawn. Diddorol I weld siwr bod nhw'n edrych ar ôl dod â'i llai cynta nawr. Ie, yn union. A maen nhw'n symud ymlaen ac yn mynd wrth y beirniad. A wedyn newn ni yn ôl at yr Holstein sy'n newydd fy'n heibio ni fan hyn. Ie. Bryd wrth gwrs wyt ti'n nabod yn dda iawn. Bach o soft spot o fi reina de. O, oes. A mae yna ddwy heffer fach annwyl iawn fan hyn yn does? Oes. Maen nhw'n natio yn band. Un aner mae Castell Hyfryd yn arwen fyna. A wedyn drws nesau nhw, I ni'n gweld y jerseys. Jerseys wedi cael sioe dda yma ddoi oedd y Gwartheg werth I gweld gyda nhw ddo, chwarae teg. Y teulu Kevin a Sian Ricard yn bart o'r ddeiawd yma. Beth wyt ti'n meddwl o'r ddwy fach yma? Un chydig bach falle yn fwy na'r llall yn does? Odyn. Dim cweit yr un seis. A'r Ayrshires ar y talcen wedyn mae yna ddwy Ayrshire bach neis iawn yma fyd yn does? Fi'n meddwl mae'n mynd i fod yn agos iawn rhwng yr Ayrshires a'r Holstein. Ie, fi'n cytuno dy ti. Fi'n cytuno dy ti, ond fi'n credu falle bod gan yr Holstein y blaen ar hyn o bryd. Ie, maen nhw'n gael. A ie, nhw wedi cael y garden goch, dwi'n meddwl. Dwy heffer dda iawn yn y dosbarth cyntaf mae gan yr Holsteins. Mae'r maint gyda nhw. Dwy aner fydd yn gwneud buwchod neis iawn yn fydda nhw. A'r ddwy Holstein gan R a B Thomas. A Kevin a Sian Ricard hefyd yn dangos yr Holstein bore yma. Castell Hyfryd wedi prynu'r aner wrth ar yn B Thomas. A dwi'n gweld. Chos mae yna selio hyd yn does yn y bryd. Mae yna brynu a gwerthu'n digwydd yn gyson yn does? Mwy. Lot o ansicrwydd I gael yn y diwydiant. Lot o pobl yn mynd allan. Hefyd mae lot o cyfleoedd fi'n credu o flaen.
Mae'n gyfnod ansicr iawn fel wedys i'r diwydiant. Efo'r diciau ag ati, mae'n ofid cyson yn dweud. Yndi. Pris llath yn dod am lawr, costiau'n dal yn uchel. Mae'r NBZs ma'n dod mewn. Mae lot net zero carbon a bethau, so lot o bethau mynd i newid yn y dyfodol. Oes, yn union. Mae yna bwysau cyson yn does ar y diwydiant i addasu ac yn anffodus falle y gefnogaeth sydd angen ddim yna bob amser. Ond cadarnhad yn fyna felly wrth i'r garden goch gael ei roi i'r teulu Thomas a Kevin a Sian, Ricard a wedys ti Castell Hyfryd wedi prynu yn ddiweddar yn dweud. Felly, llonggwarchiadau mowr iawn i'r par yna. Holsteins, 2 anner Holstein werth i gweld.